صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу АллахӀана, ас хаставой, Цуьнгара гӀо а лоху, Цуьнга гечдар а доьху ас. Вай АллахӀаца ларло вай догӀмийн вонех а, вай ечу вочу Ӏамалех а. АллахӀа Ша нисвинарг нийса новкъахь ву, ткъа Цо тилвинарг нисва цхьа а карор вац хьуна. Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву, и Шеца накъост вац Цуьнан. Ас иштта тешалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча а, Цуьнан кхолламах уггар диканиг а, АллахӀан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. ХӀа, юккъе бели хӀара бутт. ХӀара бутт чекхбала герга баха. Ша дика динчунна дуьненахь воллушехь карор ду и, эхарта а кхачале. Ткъа цхьаволчо барам боцуш сакъоьруш, Ӏеса лелаш, къинош летош, юуш, моллуш, ловзуш, эрна хан йойуш дӀахьуш бу хӀара. Ткъа цхьаволчо бовза ма-безза шена и бовзарна сий деш ду цуьнан. ХӀара бутт ма-барра бовза а бевзаш, цуьнан сий деш волчунна тӀехь ду вай пайхамар Мухьаммад мел веза ву хаар а, АллахӀ еккъа Цуьнан цхьанний бен кхачийна йоцу башхаллаш йовзар а. Вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен умматера кхин нах санна вац. Мелхо а, сийлахь волчу вай Дала бахкийтина хилла болчу бисина пайхамарех тера хилла и. Церан а хилла шайн башхаллаш. Иштта хӀара а ю вай пайхамаран башхаллех цхьаъ. ХӀунда аьлча АллахӀа вай пайхамар цуьнан умматера кхин цхьанне а кхачийна йоцучу башхаллашца къастийна ма хилла. Дерриг а адам наб кхеташ ду. Наб кхеташ ду. Шайна наб кхаьчча, хӀумма а ца хаало царна. Цул совнах АллахӀа наб валар ду аьлла. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Адамийн синош оьцу АллахӀа уьш лечу хенахь. Ткъа и важа леш доцург наб кхаьччу хенахь дӀаоьцу цо. Дала яздинарг сацадо цо. Ткъа важа леш доцург къастийна хан тӀекхаччалц дӀахоьцу. Баккъала а цу балхехь билгалонаш ма ю ойланчу нахана». Наб кхетар АллахӀа Шен лайшна динчу ниӀматех цхьа ниӀмат ду. Цул совнах АллахӀан билгалонех цхьа билгало а ю и, цунах лаьцна наха ойла ян дезаш йолу. Адам наб кхеташ ду. Цул совнаха еккъа адамашна кхетта ца Ӏа наб. Хьайбашна а кхета наб. ЧӀерашна а кхета наб. Дуккха а Дала кхоьллина долу хӀума наб кхеташ ду. Наб кхетар Дала Ша адам кхуллушехь цунна чудехкинчу хӀуманех цхьаъ ду. Адаман кхолламан баххех цхьа бух а бу и. Ткъа АллахӀа Ша цӀанвина наб кхетарх, хӀунда аьлча Ша кхоьллина долчу цхьанне а хӀуманах и тера воцун дела, аятехь ма-аллара, я наб ца озайо цунна, я наб а ца кхета цунна. Вай пайхамар а кхиболу нах санна наб кхеташ вара. Амма кхин мел болу нахана санна кхеташ хиллий те цунна и наб? Дера ца хиллий, дера ца хиллий? Уггар сийлахь пайхамар ма ву и? Уггар веза пайхамар ма ву и? Дала ларам бина, хаьржинарг ма ву и Шен гергахь? Цундела АллахӀа кхиболу пайхамарш санна къастийна и. Цуьнан бӀаьргашна наб кхеташ, амма цуьнан дагана наб ца кхеташ и хилийтарца, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вай пайхамар башхаллех ю, цуьнан ши бӀаьрг наб кхеташ болуш, ткъа цуьнан дог наб ца кхеташ хилла хиларца. Муьлхха а адаман наб кхетча, цуьнан дукхах йолу хаадаларан меженаш совца. Цхьаволчунна-м наб кхетча, ахь мел хӀума еттарх а, я цхьана хӀумано къовзаварх а, я шена тӀехь хӀуъа лелийча а, цхьа хӀума ца хаало, хӀунда аьлча наб кхетар валаран ваша волун дела. Пайхамар воцчунна. Иштта кхиболу пайхамарш боцчарна а. Церан бӀаьргаш дӀадуьйшуш хилла, ткъа дегнаш дӀадуьйшуш ца хилла церан. Бухарис шен сахьихь жайнахь далийна, Абу Ӏабдуррахьман ибн Салама, аьлча а, ибн Ӏабдуррахьман ибн Салама, Абу Салама ибн Ӏабдуррахьман дийцина хьадис, цо элира аьлла: «Бусалбанехан нана йолчу Ӏайшатига хаьттира ас: АллахӀан элчано мархийн баттахь буьйсанна деш долу ламаз муха дара?» аьлла. АллахӀан элчано Рамадан баттахь буьйсанна деш долу ламаз муха дара аьлла. Ӏайшата элира: «АллахӀан элча мархийн баттахь а, я кхечу хенахь а 11 ракаӀатал а сов доккхуш вацара. Диъ ракаӀат дора цо, уьш цо мел хаза дора, мел деха дора-м ахь хетта а ма хетта ахь. Юха диъ ракаӀат дора цо, уьш цо мел хаза дора, мел деха дора-м ахь хетта а ма хетта ахь. Цул тӀаьхьа кхо ракаӀат дой, дӀавуьжура и. ТӀаккха ас элира: „ХӀай АллахӀан элча“, Ӏайшата боху пайхамаре, ас хаьттира: „ХӀай АллахӀан элча, витр ламаз даза дӀавуьжу хьо?“ ТӀаккха пайхамара жоп делира: „Во Ӏайша, сан бӀаьргаш дӀадуьйшу, ткъа сан дог дӀадуьйшуш дац“, аьлла. Иштта имам Бухари сахьихь жайнахь Анас ибн Малик дийцина хьадисехь деана, цо элира аьлла: «Пайхамар шин бӀаьрган наб кхета, ткъа цуьнан дог наб кхеташ дац». Ма доккха хӀума ду и. Пайхамаран дог дийна хилла, сема хилла, дог дуьжуш ца хилла цуьнан. Муьлхха а хенахь шен Делера хаам ларбеш хилла и. Шен Дала, сийлахь веза ву и, шега къамел дар лардеш хилла цо. Дагара долуш а ца хилла цунна. Мелхо а дерриге а адамал, дерриг а умматал а и вазвеш, Дала елла башхаллаш хилла цуьнгахь. Цхьайолу башхаллаш кхечу пайхамаршкахь ерш а хилла цуьнгахь. Анас боху имам Бухари сахьихь жайнахь деана ма-хиллара: «Пайхамар ши бӀаьрг наб кхеташ бу, ткъа цуьнан дог наб кхеташ дац». Иштта кхиболу пайхамарш а хилла. БӀаьргашан наб кхеташ хилла церан, ткъа дегнашан наб кхеташ ца хилла. Иштта имам Бухарин сахьихь жайнахь Ӏабдуллах кӀант Джабир дийцина хьадисехь деана, АллахӀ реза хуьлда царна шинна а, цо элира аьлла: «Пайхамарна тӀе маликаш даьхкира и вижина а волуш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Тидам белахь, бусалба ваша, тидам белахь, бусалба йиша, АллахӀан элча мел веза ву, пайхамаран башхаллаш муха ю? АллахӀан элча дисина мел долчу адамах муха тера вац? ХӀунда аьлча пайхамар ма ву и, шега вахью дуссуш хилла волу. Цул совнах дерриг а адаман эла ма ву и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Дуьйш ца хилла, дуьйш ца хилла цуьнан дог. Цкъаллигора цкъа АллахӀ хьехор дицлуш ца хилла цунна. АллахӀ хьехор цкъа а дагара долуш ца хилла цунна». Джабир боху, Джабир ибн Ӏабдуллах боху, маликаш пайхамарна тӀедаьхкира, и вижина а волуш. Элира цара, вовшийн элира цара: «ХӀокху шун накъостехь масал ду шуна, цунах даладе аша масал, шун накъостехь. И Мухьаммад пайхамар вай хьомениг ма ву и? Вай пайхамар ма ву и? Вай баьчча а, масал а ма ду и? Маликашна вевзаш ма ву и? Маликаш тӀедуьсуш ма хилла цунна. Уггаре хазачу куьцахь ма вуьйцура цара и. Веза лоруш ма хилла цара и. Шайна юкъахь масаллина ма валора цара и». Маликаш и вижина а волуш, цунна гергахь охьа а хевшина, вовшийн элира: «ХӀокху шун доттагӀчуьнгахь масал ду шуна, цунах даладелаш масал». ТӀаккха царах цхьадолчара элира: «Вижина ма ву и». Ткъа вукхара элира: «Бакъдолуш, цуьнан бӀаьргаш наб кхетта ду, ткъа дог сема ду». Цара элира: «Цуьнан масал, шена цӀено а дина, цу цӀа чохь той а хӀоттийна, кхайкхам бийриг кхайкха вахийтинчу стагах тера ду». Ткъа оцу кхайкхамчан жоп деллачо цу хӀусаме а вогӀий, цу тойнах хӀума юу. Ткъа цхьадолчу маликаша элира: «Тида и гӀан цунна, и цунах кхетийтархьама». Цхьадолу маликаша элира: «Вижина ма ву и». Ткъа вукху маликаша элира: «Бакъдолуш бӀаьргаш наб кхетта ду цуьнан, ткъа дог сема ду». Кхузза элира и цара. Маликаш бах: «Бакъдолуш бӀаьргаш дийшина ду цуьнан, ткъа дог сема ду». Иза вайн дукха везачу пайхамаран башхалла ма ю. БӀаьргашан наб кхеча, ткъа даган наб кхеча ца хилла цуьнан. Цу хӀуманна тоьшалла къинхетаме маликаш ма дина. Кхузза, Джабир ибн Ӏабдуллах дийцинчу хьадисехь, имам Бухарин Сахьихь жайнахь деана долчу: «Бакъдолуш хӀокху шун доттагӀчуьнгахь масал ду шуна», аьлча, царах цхьадолу маликаш элира: «Вижина ма ву и». Ткъа вукхара элира: «Бакъдолуш бӀаьргаш ду цуьнан дийшина, ткъа дог сема ду». Пайхамар масаллина а валийра цара. Цуьнан масал: шен цӀено а дина, цу чохь ваха, цу цӀа чохь той а хӀоттийна, тӀаккха кхайкхам бийриг нах кхайкха вахийтинчу стагах тера ду. Ткъа шега кхайкхича жоп деллачо цу хӀусаме а вогӀий, цу тойнах хӀума юу. Ткъа цхьадолу маликаш элира: «Тида и цунна, и цунах кхетийтархьама». Цхьадолчу маликаша элира: «Вижина ма ву и». Ткъа цхьадолу маликаш элира: «Бакъдолуш бӀаьргаш наб кхетта ду цуьнан, ткъа дог сема ду». Цхьадолу маликаш элира: «Тида и цунна, и кхетийтархьама цунах». Цхьадолу маликаш элира: «Вижина ма ву и». Ткъа вукху маликаш элира: «Бакъдолуш бӀаьргаш дийшина ду цуьнан, ткъа дог сема ду». И цӀа ялсамане ю. Ткъа кхайкхамча Мухьаммад ву. Ткъа Мухьаммадан муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь ву, ткъа Мухьаммадан Ӏеса хилларг АллахӀана а Ӏеса ву. Мухьаммада нахана дика вонах схьакъастийна. Мухьаммада нийса некъаний, тила некъаний юкъахь къастам бина. Мухьаммад кхечу нахах тера вац, мелхо а кхиболу пайхамарш санна ву. Шайн бӀаьргашан наб а кхеташ, ткъа даган наб ца кхеташ хилла болу. АллахӀ хьехор дагардолуш ца хилла цунна. Шен Делаца дагардийца, шен Делаца дагардийца вицлуш ца хилла и. Муха дог хилла тӀаккха АллахӀан элчан нахано лелийна хилларг? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а. Массо а хенахь, массо а хенахь АллахӀ хьехош вара и. Наб кхеташ-м хилла цунна, амма кхидолчу адамаш санна кхеташ ца хилла. Велча санна наб кхеташ ца хилла цунна. Кхиболчу нахана санна наб кхеташ ца хилла цунна. Мелхо а дог сема хилла цуьнан. И вижина хилча а даг тӀе хаам буш хилла цуьнан. ТӀаккха пайхамар ша Ӏуьйренга ваьлча, шен умматега дӀакхачош хилла шега доьснарг. Ткъа иза пайхамарега душ хилча вахьюн куьцех цхьа куц хилла, и вижина а волуш, и вижина а волуш цунна гӀенахь гар. Делан доттагӀа волчу ИбрахӀимна а гина ца хилла гӀенахь, цо шен кӀантана урс хьокхуш. Иза АллахӀера вахью дагатасар дацара? Уьш пайхамарийн башхаллаш ю, иштта вай пайхамар башхаллех а ю и. Цуьнан умматера кхин цхьанне а йоцу. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цунна доьзална а. ХӀора декъехь а цхьацца башхалла хуур ю вайна. Вай пайхамаран башхалла дикалла Ӏамор ю вай. Цуьнан дог кхидолу адамийн дегнаш санна ца хилла. Цуьнан дог дийна а, сема а хилла. Я АллахӀ, къинхетам, маршо ехьа цунах. Тхан дегнаш а ийманца дендехьа. Я АллахӀ, тхан дегнаш хьайх болчу тешамца дахадехьа. Я АллахӀ, тхан дегнаш хьайна тӀе болх билларца, хьайга дерзарца денде ахь. Я АллахӀ, цхьадолу дегнаш хӀаллакьхуьлучу къематдийнахь тхан дегнаш дахаде ахь. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.